Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Repu lai ka Dominika nah. Ndak tahu den doh. Aden sa ka jamban ko ah. Perdana Kak Inun, senggol dong. Tek, Tek Nun. Woi, Tek. Ha. Ko ado urang mintak senggol samo Etek ko ah. Sia tu? Ndak tahu den doh. Tanyolah sorang. Ondeh si Jais kiro mah, kawan Inun katiko di Bangkinang. Baa kaba, Is? Si Jessica baa kaba? Si Jessica Lobok nan dulu tu ah. Baa kaba? Tak gendong ke mana-mana. Hui, hui, hui. Tak gendong ke mana-mana. Hui, hui. Jangan terlalu ceroboh kali kau, Nak, eh. Nanti jatuh kau di situ, dah. Ah, malas Papak nanti ngobat-ngobatinya itu, ah. Kok malas Papak, aku kan tanggung jawabnya Papak. Walaupun kau tanggung jawab Papak, bukan suka-suka kau jatuh. Ah, janganlah kayak gitu-gitu kali, ya. Udah jagonya aku, Pak, ayun-ayun. Udah jagonya aku, Pak, ayun-ayun. Tupai aja sepandai-pandai tupai melompat, sekali-sekali pasti terjatuh juga. Biar tahu kau. Itu kan tupai, kita kan bodat. Aduh, ampun. Nyo kalau ndak sanang waang datang ka siko. Kalau ndak di ma basobok badu pangkalangan awak baduo kan. Ih, bisa den jadi jantan dek kau, ha? Ndak cucuk meong den lai doh, ha? Ini adalah contoh gaya gravitasi bumi.